Minute Management opleiding. E ta parti di e, dus e hele integrale plan ku nos ta tin te pa nos a reorganisá Imigrashon Aruba. Dus nos a sali for di IASA, anto nos a bira Imigrashon Aruba. Anto e tempu ei a bin e reorganisashon ku i tambe toevallig e landspakket. Anto den e landspakket ta tin e parti di e plan van aanpak di versterking di grenstoezicht i den esei ta ta hinka e opleidingnan anto pa tur e justitiële dienstennan den e keten. Den esei imigrashon ya a tuma e oportunidat aki pa huntu ku e Koninklijke Marechaussee huntu nos a formula un midden management opleiding pa hisa e nivel di nos personeel aan de grens eigenlijk. Dus in den esei a dura basta tempo si, un par di aña pa nos yega te na e dia aki. I mi tin ku remarká tambe ku ta tin basta aña, hopi aña mes ku no ta tin un opleiding op nivo pa e personeel di Inmigrashon Aruba. Dus bisando esei, mi kere yama un danki tambe na e personeel ku a duna hopi pasenshi di nan banda. Mi ta kòrda tempu mi a kuminsá nobo aki nan, mi a splika nan e plan i a dura ongeveer dos aña ku nos a yega na e dia aki. Dus un danki na personeel ku a tuma e a tin e pasenshi anto ku a warda pa e dia aki yega. Kiko ta e puntonan, e faktornan ku ta bai wòrdu toká den e opleiding? Tin diferente den e ya e parti di mid management. Nos ta kuminsá un rato ku e parti di ya un refreshment pa e document herkenning di den e reisdocumentonan onder andere paspoort, visas, tur kos ku ta rekerí pa un biahero pa e por biaha drenta Aruba. E personeel di e middenkader ta bai haya un refreshment den esei. Despues nos ta bai toka e parti di nos landsverordening toelating en uitzetting i tambe nos toelatingsbesluit. Ku ta e ta bai ta un refreshment pa nan kuminsá e basis pa nan sigui bou op riba esei. I despues otro vaknan ku e Koninklijke Marechaussee konhuntamente ku nos shef di bedrijfsvoering a hinka den otro pa nan sigui e opleiding. E ta bai dura ongeveer mas o menos un aña. Pakiko a tarda asina hopi pa bin ku un opleiding ora aki? Diferente factornan un rol. Un di nan, ya, tempo ku e ta dus e departamento aki ta kai bou IASA. Ta tin diferente ya management teams, diferente hefenan ku ta ta gedetasheer kinan i ya e atenshon nunka a wòrdu gefocus riba e opleiding. Mas tantu atenshon ta ta riba gewoon hou de tent draaiend pa tin kontinuiteit. Pero e investering den opleiding ya voor een of andere reden prome ku mi tempu esei nunka a wòrdu gefocus riba dje. Sí, na final atrobe manera mi a bisa awor ei, gradisí personeel, pero tambe en especialmente señora Miluska Henriquez ku a hinka hopi di su parti pa hasi esaki un realidat i huntu ku un representante di Koninklijke Marechaussee, Erwin Bol, i e otro kamarledennan ku a duna nan aporte na hasi esaki un realidat. Masha danki.